Komið við sæl. Ég heiti Ebba Þóra Kvannberg og kennari í tölvunarfræði og ég ætla að kynna meistaranám í hugbúnaðarverkfræði. Hugbúnaðarverkfræðingar smíða og nota verkfæri til að þróa stór hugbúnaðarkerfi á hagkvæman hátt. Þeir tryggja að lausnirnar séu villulausar og gagnlegar. Þeir bera ábyrgð á að tala við hagsmunaaðila og stýra verkefnum til að tryggja að hugbúnaðurinn sé tilbúin á réttum tíma og innan fjárhagsáætlunar. Í meistaranáminu sérhæfa nemendur sig á ákveðnu sviði og þeir læra að skapa nýja þekkingu. Sérfræði þekkingin og ekki síst það að kunna að skapa nýja þekkingu nýtist í starfi að námi loknu eða sem undirbúningur fyrir áframhaldandi nám. Í upphafi námsins velur nemandinn sér námskeið á því sviði sem hann vill sérhæfa sig í og þar eru fjölbreytt námskeið, svo sem gervigreind, forritun ofurtölva, öryggi tölvukerfa, nýsköpun og viðskiptaþróun, samskipti manns og tölvu, rökstutt forritun og frammistaða tölvukerfa. Og einnig getur nemandi valið sér lesnámskeið á sérhæfðum sviðum. Og skyldunámskeiðin í náminu að þau eru meðal annars gæðastjórnin í hugbúnaðarverkfræði, prófun hugbúnaðar, viðhald hugbúnaðar, stjórnin fyrirtækja og skipuheilda. En með því að gera rannsóknarverkefni að þá læri nemandinn að skapa nýja þekkingu á sérhæfðu sviði með vel þekktum rannsóknaraðferðum. Og hann læri líka að skipuleggja hvernig má kynna og hagnýta þekkinguna. Námið skipulagt þannig að það 120 einingar og nemandi tekur það á tveimur árum en hann gæti tekið það aðeins lengri tíma ef hann til dæmis í starfi með námi. En það samanstendur af 60 einingum í námskeiðum og 60 einingum í lokaverkefni. Og það bil helmingurinn af námskeiðanum eru skyldunámskeið en 30 einingar af þessum námskeiðum að þau þurfa að vera af námsbrautinni, til dæmis í hugbúnaverkfræði, tölvunarfræði eða reikniverkfræði. En 30 einingar geta þá verið af ýmsum öðrum sviðum og þar mjög fjölbreytt val eiginlega úr öllum deildum háskólans. En inntökuskilyrðin eru þá BS-próf í hugbúnaverkfræði eða skild grein og meðalengun þarf að vera 6,5 eða hærri. En hjá okkur eru oft nemendur sem hafa lokið BS-prófi í annari grein, til dæmis í raunvísindum eða í annari grein verkfræðinar og þá þurfa þessir nemendur að taka forkröfu námskeið sem við köllum en sem eru án eininga og eða hafa lokið samsvarandi námskeiðum í fyrra námi sínu. En upplýsingar en þetta má sjá í kennsluskránni. En ég ætla að tala nokkur lokaverkefni sem að nemandi gæti tekið og fyrst það hérna verkefni sem að Helmut Neukirchen og Matthías Buch bjóða upp á og það fjallar bestu venjur hjá sprotafyrirtækjum í hugbúnaði. Og hérna þá nemandinn að rannsaka hver eru algeng vandamál og venjur við þróun hugbúnaðarfrumgerða í upphafsfasa íslenskra sprotafyrirtækja. Annað dæmi lokaverkefni að skissa með tilgangi og það Matthías Buch sem að stýri þessu verkefni. Og hérna nemandinn að rannsaka hvernig við getum átt samskipti við hugbúnaðarverkfræði tól með því að rissa. Og það verði að skoða hvernig við getum rissað, ekki bara til þess að teikna óformleg líkön, heldur sem aðal inntaksleið til að framkvæma flókin verkefni. En annað lokaverkefni hugbúnaðarverkfræði aðferðir fyrir ofur tölvur og gervigreind. Og Helmut Neukirchen, hann stýrir þessu verkefni. Og hérna nemandinn að skoða hvernig hægt að nota sannreyndar aðferðir úr hugbúnaðarverkfræði til að þróa hugbúnað fyrir ofur tölvur og vélrænt nám.
Hér er lokaverkefni sem að ég stýri og það fjallar að sameina nytsemisvillur með aðstoð gervigreindar. Og hérna nemandinn að skoða hvernig hægt að sameina villur sem að finnast í prófunum á notenda viðmótum. En að námi loknu eru fjölmörg tækifæri. Hugbúnaðarverkfræðingar þeir vinna náið með fólki í ýmiss konar fyrirtækjum við hönnun lausna. Og þar má nefna til dæmis fyrirtæki á sviði viðskipta, ferðamála, stjórnsýslu, iðnaði eða heilbrigðissviði og á sviði afþreyingar. En og nemendur geta að loknu meistaranámi sótt leyfi til iðnaðarráðherra til að geta kalla sig verkfræðinga. Námið undirbýr nemendur líka fyrir doktorsnám hér á landi eða erlendis. En ef þið viljið fá nánari upplýsingar námið þá getið sendt tölvupóst til Matthías Búk, námsbrautaformanns eða skoðað vef Háskóla Íslands. Takk fyrir að hlusta og gangi ykkur vel.